الإكران واضح هكا؟ واضح، أي واضح. باهي. بونجور. اليوم باش ان شاء الله باش نصلحوا ليكزيرسيس نتاع الباك اللي خدمناها لا سيونس ديرنيير، خدمنا الفيزيك داكوغ اكزامان 2016. دونك خدمنا نهار الثلاث الفيزيك تاع 2016، خدمنا لي دوز اكزيرسيس الاول والثاني هذوما. دونك اليوم ان شاء الله باش نخدموا الشيمي داكوغ. قبل ما نبدا نصلح ليكزيرسيس باش نعمل ان بتي رابيل دو كور. دونك باش نحكي على ليسونسيال اللي لازمكم تبداو حافظينه في الباك ان شاء الله باش تنجموا تخدموا داكوغ. دونك بيان سور، دونك اول حاجه دونك عندنا لي فاكتور سينيتيك. دونك نعرفوا احنا السينيتيك شيميك هو ليتود دو ليفوليسيون دي سيستيم شيميك او كور دو طون داكوغ. دونك لي فاكتور دونك سينيتيك، اش معناها لي فاكتور سينيتيك؟ لي فاكتور سينيتيك هما لي بارامتر qui peuvent influencer sur la vitesse d'évolution d'un système chimique. Donc, les principaux facteurs, surtout, on a trois. Donc, la concentration des réactifs, la température et le catalyseur. Donc, je m'en ai catalyseur. Donc, c'est une entité chimique capable d'augmenter la vitesse d'une réaction sans être consommée par elle. Donc, une entité chimique, on fait un peu de réaction pour accélérer la réaction, d'accord? Donc, il y a des réactions lentes, on va voir le résultat. Donc, il faut faire un catalyseur pour نسرعوا فيها شويه الرياكسيون تاعنا. دونك هذا بالنسبه للسينيتيك. من بعد عملت ليتيد نتاع الرياكسيون دي ستيريفيكاسيون، كيفاش نحسبوا لافونسمون ايتترا. دونك اول حاجه دونك لافونسمون maximal de réaction اللي هو يتسمى X max هو la valeur de son avancement XF وقتاش lorsque le réactif limitant aurait disparu entièrement. Donc le réactif limitant هو le réactif qui est consommé totalement au cours de la réaction chimique, d'accord? Donc le X max égale le XF de la réactif limitant. كيفاش نحسبوا التو d'avancement؟ donc هذوما دي نوسيون de base لازمنا نعرفوها. Donc, كيفاش نحسبوا التو d'avancement final؟ donc taux F هو l'avancement final على l'avancement maximal. donc F X max و X max قلنا هو نخرجوه من الرياكتيف ليميتون، داكوغ. donc إذا كان عندنا رياكسيون توتال التو F نتاعنا يكون إيكال 1، وإذا كان عندي رياكسيون ليميتي التو F يكون inférieur à 1. donc تويكا إذا كان عندي رياكسيون دي ستيريفيكاسيون. donc la stérification c'est une réaction donc اللي هي تصير entre un acide et un alcool. donc on obtient enfin un ester plus l'eau, d'accord. donc هذا sens de l'estérification اللي هو sens direct. sens inverse هو l'hydrolyse اللي هو بالعكس. donc نخرج من ester مع l'eau نلقى acide مع alcool، d'accord. donc l'estérification les caractères نتاعها نعرفوهم ولازم نكونوا حافظينهم. هما c'est une réaction limitée athermique et lente، d'accord. donc تويكا كيفاش نحسبوا دونك البي في الاستيريفيكاسيون؟ هي الكونسنتراسيون تاع الاستير فوا لو سور لاسيد فوا الالكول، ديما لي برودوي على لي رياكتيف، داكوغ، لي كونسنتراسيون دي رياكتيف. دونك اذا كان عندنا البي اليكيليبر تولي تتسمى كا. دونك الكا هي البي اليكيليبر. دونك البي اليكيليبر شيميك تسمى كا، داكوغ. دونك بعد عندنا اللوا دونك داكسيون دو ماس. دونك اذا كان حسبنا البي كما قلت لكم، البي هي الكونسنتراسيون دي برودوي على الكونسنتراسيون دي رياكتيف، والكا هي البي اليكيليبر. دونك باش نعرف انا الرياكسيون تاعي في انا سونس ماشيه سهل برشا. دونك يكفي اني انا نقارن البي بالكا. دونك اذا كان البي نتاعي تكون اصغر من الكا معناها الرياكسيون اي بوسيبل spontanément dans le sens direct، d'accord. إذا كان البي أكبر من الكا معناها الرياكسيون نتاعي تكون possible spontanément dans le sens inverse. وإذا كان البي égal à 1 معناها le système est en état d'équilibre، d'accord. La constante d'équilibre K, par exemple de réaction d'estérification ou à la d'hydrolyse, ne dépend pas de la température. مثلا هنا على خاطر نعرفوا أنه قلنا الكاركتير نتاع réaction d'estérification هي athermique، d'accord. donc en général le cas ne dépend que dépend de la température, mais qui est la réaction athermique ne dépend pas de la température. وعندنا les lois
de modération. Donc, les lois de modération, d'après la loi de modération de cette concentration, donc, d'après la loi de modération, il y a une augmentation de la concentration de l'un des constituants d'un système initialement en état d'équilibre, déplace le système dans le sens de la réaction qui tend à diminuer cette concentration et inversement. Donc, les pressions, d'après la loi de modération, toute augmentation de la pression sur un système initialement en état d'équilibre déplace le système dans le sens de la réaction qui tend à diminuer le nombre de moles total gazeux et inversement. Donc, température, d'après la loi de modération, toute augmentation de la température sur un système initialement en état d'équilibre favorise la réaction endothermique. D'après, donc endothermique, c'est-à-dire la température diminue au cours de temps, d'accord? D'après la loi de modération, toute diminution de la température sur un système initialement en état d'équilibre favorise la réaction exothermique, la réaction au cours de laquelle la température augmente. Donc, la loi de modération, je trouve, il y a l'énoncé de la loi de modération, où toute variation de l'un des facteurs d'équilibre sur un système initialement en état d'équilibre déplace ce système dans le sens de la réaction qui s'oppose à cette variation. Donc, quelle variation de l'un des facteurs d'équilibre sur le système interne initialement en état d'équilibre déplace ce système dans le sens de la réaction qui s'oppose à cette variation. Il y a une augmentation de la température, le système donc, déplace la réaction dans le sens où il y a une concentration. D'accord? Il y a une diminution de la concentration, donc le système déplace dans le sens de la réaction qui tend à augmenter cette concentration. Dima l'axe. D'accord? Donc, il y a la loi de modération, je le trouve. La température n'est pas un facteur d'équilibre pour une réaction athermique, bien sûr, athermique, température. La pression, ما تكونش facteur d'équilibre pour un mélange qui n'est pas gazeux, donc on a la pression comme facteur d'équilibre pour les mélanges gazeux, d'accord? Ou la pression Z n'est pas un facteur d'équilibre pour une réaction au cours de laquelle le nombre de moles total du système ne varie pas. Donc, donc للكور هذوما les notions de base من اول العام تقريبا. توا احنا l'exercice نتاعنا نتاع 2016 هو دوزاج، d'accord؟ donc problème dosage معناها فيه زوز دروس essentiellement bien sûr كلهم يدخلوا اللوا داكسيون ماس وهذوكم الكل نستعملوهم، لكن essentiellement حاجه زوز دروس اللي هما البي اتش دي سوليسيون اكوس والدوزاج اسيد باس، d'accord؟ donc اول حاجه بالنسبه للدرس نتاع البي اتش نعرفوا احنا البي اتش donc نعمل ديمونستراسيون نتاع كل بي اتش نتاع كل سوليسيون كيلكو سوا اسيد فور فيبل. اول حاجه بالنسبه للبي اتش نتاع الاسيد فور ولا الاسيد والباز فور الزوز نورمالمون لازمكم تبداو حافظين ديمونستراسيون على خاطر راهي تجي برشا في البال، داكوغ؟ دونك يقول لك مونطري الفورم ديتيرميني لا فورم سويفونت ويعطيك البي اتش نتاع السوليسيون تاعك. الاسيد فيبل اقل دونك تجي زاده تجي مي اقل بورسنتاج. اللي ما تجيش بالكل بريسك هي البي اتش d'une base faible presque, d'accord? مش معناها مستحيل مي 10% تطيح، d'accord؟ ما تطيحش برشا، ما يمنعش اللي احنا دو بريفيرونس نعرفوا نعملوهم الكل دي ديمونستراسيون، مي سينو كان ما نعرفش نعملهم سي با غراف، في الاخر ديمونستراسيون باش تكون على 0.5 ولا على 0.75 ليسونسيال نعرف على الاقل نعمل على الاقل نكون حافظ الريزولتا فينال باش حتى كي ما عرفتش نعمل ديمونستراسيون نجم نكمل نخدم بها. دونك لي بي اتش quelle que soit d'une solution acide forte ou à la faible ou à la d'une base forte ou à la faible, ils ont d'accord? باش نقولهم لكم وعندكم في لي كور بي نتاعكم باش نقولهم توا. donc pH d'un acide fort, le pH égale moins log de C, d'accord? moins log de C de l'acide CA normalement, d'accord? le pH d'une solution d'acide faible égale pH égale 1/2 fois donc le pKa moins log de C. Ou le pH d'une solution de base forte, pH égale pKe plus log de C, ou donc pour le pH d'une solution de base faible, pH égale 1/2 fois pKa plus pKe plus log de C. D'accord? Donc, نجموا تجمروهم ومش صعب. donc بالنسبة للأسيد فور moins log de C، بالنسبة للأسيد فaible نزيدها plus 1/2 fois
PKA moins log de C, donc moins log de C نزيدها PKA وكلها فوا 1 demi ديما في الفيبل عندنا 1 demi. بالنسبة للباسبورت عندك PKA plus log de C تزيد نفس الحكاية ال PKA تتحصل فوا 1 demi تتحصل على الباس فيبل. دونك نعاودهم آخر مرة pH d'une solution d'acide fort هي le pH égale moins log de C pH d'un acide faible 1 demi fois pKa moins log de C. pH d'une solution de base forte égale pKe plus log de C ou le pH d'une base faible égale 1 demi fois pKa plus pKe plus log de C. Donc, on a la classification des acides. Donc, suivant les pH donc, ou les concentrations, on classe les acides internes. Je connais plus fort que l'autre. D'accord? Donc, il y a des concentrations égales. Donc, maintenant, je vais à égale concentration et différents pH. L'acide le plus fort est celui donc, qui possède le pH le plus faible. Donc, le pH l'acide est plus fort. D'accord? Donc, à même pH et différentes concentrations dans l'axe, et je fixe le pH ou des différentes concentrations. L'acide le plus fort est celui qui a la concentration de la solution la plus faible. D'accord? Donc, mais surtout, on compare avec les pH différents. À égale concentration, l'acide le plus fort est celui dont le taux d'avancement final TOF de la réaction est le plus élevé. Donc, pour un acide fort, TOF est égal à 1, mais pour un acide faiblement ionisé, le TOF est inférieur à 0,05. Donc, ça va montrer que l'acide est faible وتنجم تحسب الTOF. واحدة من لي ميثود اللي نخدموا بها نحسب الTOF نتاعي كي لقيتوا الفالور نتاعي اقل من 0.05 معناها راهو الاسيد نتاعي فيبل. دونك هذه ميثود من لي ميثود. فما دي ميثود اخرين زاد باش نبينوا انه الاسيد فيبل مي ساعات نستعملوا TOF اذا كان نجم نحسبها واذا كان لقيتها اقل من 0.05 معناها راهو نتاعي فيبل. واذا كانوا اسيد فوق TOF لازم تكون ايجال 1. داكوغ خاطر لا رياكسيون اي توتال. عندنا زاده بنفس الطريقه on peut faire la classification donc des bases à égale concentration et différents pH. Donc la base la plus forte هي celle donc اللي عندها le pH de la solution le plus élevé. D'accord? Donc la base مش كيف l'acide. Donc l'acide le plus fort هو اللي عنده le pH الأصغر. Par contre في les bases الباز la plus forte هي اللي عندها le pH le plus élevé. Donc الأكبر. D'accord? À même pH et différentes concentrations, la base la plus forte est celle dont la concentration de la solution est la plus faible. إذا كان عندي concentration égale زادة la base la plus forte باش نستعمل le taux d'avancement final. Donc هي اللي عندها le taux d'avancement TOF est le plus élevé. Donc la base la plus forte هي اللي عندها le taux d'avancement le plus élevé. ونعرفوا احنا pour une base forte نفس البرانسيب نتاع les acides الTOF égale à 1 و pour une base faiblement ionisée الTOF يلزمها تكون 0 مش يلزمها تكون أصغر donc inférieure à 0,05. كيف نحسبها نلقى une valeur plus petite que 0,05. d'accord. donc بالنسبة للديليشن توا donc نعرفوا احنا dilution, je m'en ai dilution. Dilution, on ajoute de l'eau dans la solution. Bien sûr, lorsqu'on ajoute de l'eau, on a trois paramètres dans une solution aqueuse. Donc, on a le nombre de moles, on a le volume de la solution, on a la concentration de la solution interne. Dilution, nombre de moles, il ne يتبدلش. Donc, أول حاجة لازم تعرف كي تعمل dilution, on dilue une solution. Là, on ajoute de l'eau. Le phénomène de dilution, هذوما الكل يعطيوك ثلاثة حاجات. يعطيونا nombre de moles constante, يعطيونا volume augmente ويعطيونا concentration diminue. Donc عكس بعضهم. D'accord? La concentration diminue, le volume augmente, le nombre de moles reste constant. D'accord? Donc le pH d'une solution d'acide fort dilué une fois devient donc le pH interne بعد ما تصير الديليشن هي ال pH نتاعك initial اللي من الأول plus log de n. D'accord? Le n هي le nombre de fois donc اللي عملت الديليشن للأسيد نتاعك. يعني مثلا أسيد ديلي 5 fois donc ال n هي 5. D'accord? donc إذا كان عندي pH
d'une solution d'acide faible. De lui une fois devient le pH final نتاعنا هو الpH نتاعنا initial اللي قلنا قبيله ال 1,5 pKa moins log de C لكن نزيدوه plus 1,5 log de N. يعني في البارونتيز نتاعنا باش نزيدو plus log de N. D'accord? Donc la dilution d'une solution d'acide faible ولا fort fait augmenter son pH. Donc باش نعطيكم حاجه سهله برشا باش تجمعوا بها البيهاش باش ما تدخلوش بعضكم l'effet de dilution في على البيهاش quel que soit في acide ولا في base. D'accord? Donc البيهاش نتاعنا اذا كان عندنا نكملوا. دونك قلنا اذا كان احنا باش نشوفوا l'effet de dilution على البيهاش. Donc la dilution d'une solution acide fait augmenter son pH. C'est la برشا. احنا عندنا البيهاش نتاع acide اصغر من 7 والبيهاش نتاع باز 25 degrés bien sûr نحكيوها à température ambiante. Donc والبيهاش نتاع الباز اكبر من 7 والبيهاش de l'eau égale 7. D'accord? احنا وقت اللي نعملوا ديليسيون احنا شنو زدنا لو. D'accord? Donc البيهاش نتاع السوليسيون نتاعك باش يمشي في السونس للبيهاش نتاع لو. دونك كاين عندك اسيد انت كنت في حاجه اصغر من 7 دونك البيهاش باش يمشي للسبعه اللي هي البيهاش دو لو. داكوغ؟ دونك في الحاله هذه البيهاش نتاعك باش يكبر. اذا كان عندي باس البيهاش هو كان اكبر من 7 باغ اكزومبل نقولوا 9 ولا 10 كان داكوغ 10.4 ولا نامبورت 10.4 باغ اكزومبل وقت اللي انا باش نزيد الماء هو يسو ديبلاس دون لو سونس باش يمشي للبيهاش نتاع لو. دونك في الحاله هذه ايش باش يعمل؟ الفا ديمينوي. دونك تنجموا تقمروها هكا اسهل خاطر مش يكثروا عليكم وقت اللي هذيك تكبر الاخرى تصغر اتسيتيرا. دونك تنجم تدخل بعض تقمرها سهله على الاخر. البي هاش نتاع الاسيد هو اصغر من 7 دونك وقت اللي باش نزيدوا لو اون اجوت دو لو الفا ديبلاسي للبي هاش نتاع لو دونك مش يكبر. واذا كان عندي باس البي هاش نتاعو باش يكون اكبر من 7 من لو دونك وقت اللي باش نزيد الماء باش يمشي للسبعه نتاع لو دونك باش يصغر. داكوغ؟ Donc, la dilution d'une solution d'acide fort ou faible fait augmenter son pH. Et la dilution n'a pas d'effet sur l'ionisation des acides forts. Dans l'eau, donc, je la dilution. La dilution favorise l'ionisation des acides faibles dans l'eau, favorise l'ionisation des acides faibles dans l'eau. Alors, le TOF augmente, d'accord? يعني نعمل dilution TOF augmente بالنسبة للأسيد فيبل هذاك علاش il favorise l'ionisation des acides faibles. Le pH d'une solution base تاو forte le pH final هو pH est moins log de N. D'une base faible البي اتش نتاعها يولي ايجال البي اتش انيسيال نتاعنا اللي هو دونك 1,5 pKa plus pKe plus log de C ونزيدوه moins 1,5 log de N. داكوغ؟ دونك نعاودهم لي بي اتش بعد لي ديليسيون. دونك بالنسبه للاسيد فور بي اتش فينال هو البي اتش نتاعنا من الاول مع log de N. دونك بالنسبه للاسيد فيبل بي اتش انيسيال plus 1,5 log de N. بالنسبه للباس فورت البي اتش فينال هو البي اتش انيسيال موان لوغ دو ان والبي اتش دون باس فيبل هو البي اتش نتاعنا انيسيال موان لوغ موان 1,5 لوغ دو ان. داكوغ؟ دونك لا ديليسيون دون سوليسيون دو باس فورت والا فيبل في ديمينيو سون بي اتش كما قلنا. دونك البي اتش يكون اكبر من 7 باش يمشي للبي اتش دو لو اللي هي 7 دونك elle va diminuer. Donc la dilution n'a pas d'effet sur l'ionisation des bases fortes dans l'eau, donc quelle que soit base forte ou acide fort. L'ionisation, la dilution n'a pas d'effet sur l'ionisation نتاعهم. يعني كي تبدا entité forte ما تتبدلش entité forte. كي تبدا faible فما la dilution favorise l'ionisation نتاع les entités faibles. Donc quel que soit acide ou la base bien sûr على خاطر في الحالتين التو اف augmente. D'accord? Donc هذه بالنسبة للبي اتش. دونك لي بي اتش راهم لازمكم تكونوا حافظينهم. توا آخر حاجة الدوزاج اللي هو ليكزيرسيس نتاعنا مع الدوزاج. دونك عندنا 4 دوزاج. عندنا دوزاج d'un acide faible d'un acide fort par une base forte وعندنا دوزاج d'une base forte par un acide fort
On a dosage d'un acide faible par une base forte ou on a dosage d'une base faible par un acide fort. Donc, je vais donner l'exercice interne. Il y a un dosage, d'accord? Je vais vous le cas. Donc, toutes les expériences sont réalisées à 25 degrés Celsius. Donc, température à laquelle le produit ionique de l'eau, donc le produit ionique de l'eau, voit bien sûr KE 10-14. Au cours d'une séance de travaux pratiques, on suit l'évolution du pH du mélange réactionnel lors de l'ajout d'un volume VB d'une solution aqueuse d'hydroxyde de sodium NaOH de concentration CB égale 0,02 mol litre moins 1 et un volume VA 20 ml d'une solution S d'acide éthanoïque CH3COH et de concentration CA égale 0,01 mol litre moins 1 et de pH initial pH 0. On porte dans le tableau ci-dessous les résultats de mesures relatifs à 7 points. Donc, on في بلاصة يعطينا الcourbe d'évolution de pH en fonction de volume. عطانا juste tableau. D'accord? Donc, ما رسمناش الكود. Préciser la valeur de pH 0, en déduire que l'acide éthanoïque est un acide faible. Donc, la question est deux parties. La partie où la valeur de pH 0 ou la partie الثانية قالنا montrer que l'acide éthanoïque est faible. أول حاجة donc le pH 0 bien sûr correspond la valeur de le pH pour VB égale à 0. D'accord? Donc احنا هنا ايش قاعدين نعملوا ساعة خلينا نفهم. Donc هنا on dose donc une solution d'acide éthanoïque de concentration CA001 et de volume V1 20 ml par une solution basique donc d'hydroxyde de sodium NaOH. Donc le cas d'un dosage d'un acide faible par une base forte. Donc هذا الدوزاج اللي باش نخدموه. أول حاجة donc باش نخرج ال pH 0. ال pH 0 هي 3,4. Donc le pH 0 هي ال pH pour le volume égale 0. Donc, la valeur de pH qui correspond à VB égale à 0, c'est 3,4. Donc, le tableau, خرجوها. بعد قال لنا montrer إنه l'acide نتاعنا éthanoïque est un acide faible. الكوريكسيون كان تحبوا تاخذوا دي نوت على خاطر هي الكوريكسيون ني با ديتاي على الاخر. دونك فما حاجات ما نكونش باش تلقاهم موجودين نحاول نفسرهم وانتوما من بعد تخدموهم. داكور دونك بالنسبة لهوني دونك هنا سي كلير واضح. دونك أول حاجة le pH initial correspond à VE égale à 0. Par la suite pH 0 3,4. pH 0 égale 3,4 أكبر من moins log de CA. خاطر احنا عندنا الكونسنتراسيون قلنا اللي هي 0,01 مول لتر موان 1 نحسب اللوغ نتاعها نلقى ان اللوغ دو سيت كونسنتراسيون ايغال موان 2 ايغال 2 دونك موان لوغ دو سي ا ايغال 2. لاحظوا انه البي اتش اكبر من موان لوغ دو سي ا معناها الكونسنتراسيون خاطر احنا نعرفوا البي اتش يعطينا الكونسنتراسيون دو زيون H3O+. دونك الكونسنتراسيون دو زيون H3O+ ايغال 10 موان بي اتش. داكور 10 موان بي اتش اللي هي تولي 10 moins 3,4 أصغر من الكونسنتراسيون اللي هي 10 moins 2 ديجا نجمو حتى ديريكتومون من غير ما نحسب لها موالوج دو سي لحتى شي نقارن. دونك نلقى انه الكونسنتراسيون دي زيون H3+ اللي هي 10 moins pH اللي هي باش تجينا 10 moins 3,4 أصغر من 10 moins 2 معناها la réaction d'ionisation de l'acide نتاعنا dont l'eau n'est pas totale. Il s'agit alors d'un acide faible. على خاطر احنا نعرف كاين l'acide نتاعي فور تبدا concentration des ions H3+ égale concentration de l'acide من الأول. إذا كان l'ionisation نتاعي n'est pas totale معناها l'acide l'entité نتاعي faible وقتها الكونسنتراسيون des ions H3+ أصغر من الكونسنتراسيون نتاع l'acide. d'accord donc في الحالة هذه concentration des ions H3+ أصغر من الكونسنتراسيون de l'acide alors l'acide نتاعنا est faible. Deuxième question, je m'appelle. Donc, deuxième question. Définir l'équivalence acido-basique. Bien sûr, l'équivalence تحفظوها. Donc, définition تكتبوها عندكم. من بعد شنو حاجتنا donc là هي موجودة في الcorrection en tout cas هي l'équivalence acido-basique est l'état d'un mélange obtenu lorsque les quantités de matière d'acide et de base sont dans les proportions stéchiométriques. D'accord معناها le nombre de moles de l'acide est égal au nombre de moles de base. D'accord de la base. C'est معناها équivalence acido-basique. من بعد donc
تحفظوها راهو ديما تجي définition de l'équivalence. قال لنا préciser en justifiant le point correspondant au point d'équivalence ainsi que celui qui correspond au point de demi-équivalence parmi ces deux figures dans le tableau précédent. Donc باش نطلعوا نحن من التابلو هذايا le point نتاع l'équivalence و le point نتاع demi-équivalence زوز. d'accord. اول حاجه احنا نعرفوا في الكام تاع l'équivalence CA fois VA égale CB fois VBE. d'accord. اش معناها؟ عندنا l'équivalence وإحنا عطانا هنا إنه CA égale 0,01 moins litre moins 1 و CB égale 0,02 moins litre moins 1. اش معناها؟ معناها CA اللي حطه هي CB sur 2. d'accord. donc إذا كان أنا باش نعوض نمشي هنا correction عندي CA fois VA égale CB fois VBE. واحنا عندنا السي ا كفالور 001 هي ان دومي الفالور دو سي بي. راهو هنا هذه مش فورمول ولا حاجه، هذه جوست بالنسبه للفالور كا بارتيكولي حسب لي فالور اللي عطاهم ليكزرسيس هذايا. السي ا عطاها 001 والسي بي عطاها 002. دونك السي ا هي شطر السي بي. نجي نعوض انا نرجع لليكواسيون تاعي هذه نتاع ليكيفالونس نعوض السي دونك ا ان دومي سي بي. Donc, je dois les 1 demi CB fois VA égale CB fois VBE. Donc, je dois les CB à l'éliminer. Donc, on peut simplifier CB. Je vais prendre VA sur 2 égale VBE. D'accord. Donc, VBE égale VA sur 2 égale 20 sur 2 égale 10 millilitres. Donc VBE هو 10 millilitres. Donc, le point d'équivalence هي اللي عندي فيها الفوليوم de la base 10 مليلتر. نرجع للتابلو تاعي ونشوف شكون لو بوين اللي عندي فيها الفوليوم ايكال 10. دونك ال هي لو بوين ديكيفالونس. دونك خاطر هنا الفوليوم ايكال 10. سي كلير. دونك لو بوين ديكيفالونس اسوسي او فوليوم VBE ايكال 10 مليلتر. الوغ لو بوين ال هي لو بوين ديكيفالونس. سي كلير. توا نمشيو للدومي ايكيفالونس. احنا نعرفوا انه الدومي ايكيفالونس اي اتان pour VBE 1 demi égale 1 demi VBE. D'accord. Donc 1 demi fois le VBE interne هو 10 millilitres. Donc l'1 demi تاع 10 millilitres هو 5 millilitres. Donc هي le point اللي عندنا فيها qui correspond à VB égale 5 millilitres. Donc c'est le point J. Donc هذايا كله موجود في الكوريكسيون. Donc juste حبيت نحط لكم التابلو باش تبقى معايا التابلو خير. Donc هاكا كله مكتوب. Donc le demi équivalence acido-basique s'obtient pour un volume VB 1 demi égale 1 demi VBE égale 5 ml, ce qui correspond au point J de tableau. Juste هنا بركة ما فماش تعويض في الكالكول. دونك هاني فسرت انتم وحدكم تعاودوا تلقاو لي سامبليفيكاسيون تلقاو لي كالكول الكل واضحين. باهي نتعداو للكيستيون اللي من بعد. الكيستيون اللي من بعد شنو يحب؟ دونك قال لنا en déduire la valeur de pKa du couple acide-base correspond à l'acide éthanoïque. Donc, حاجتنا بالPKa. احنا الPKa وين نلقاوه؟ بالنسبة للدوزاج d'un acide faible par une base forte. الPKa نلقاوه égal le pH 1,5. C'est clair ولا؟ Donc, الحاجات اللي نحفظوهم يلزمنا بالنسبة للدوزاج d'un acide faible par une base forte. أول حاجة الPH initial هو 1,5 pKa moins log de Ca. هذا البي هاش نتاع السيد فيبل بيان سور. مازلنا كي قلناه في الرابيل نتاع درس البي هاش. لازمنا نحفظوا انه نعرفوا اللي احنا عندنا دو دانفليكسيون في كورب نتاع دوزاج بين انتيتي شيميك دونك فيبل باغ اون انتيتي فورت. دونك لهنا كيلك سوا اسيد ولا باز. دونك كي يبدا عندنا دوزاج دان اسيد فيبل باغ اون باز فورت عندي دو بوين. دونك عندي بوين ديكيفالونس و بوين دو ديمي équivalence. Le point de demi-équivalence, donc, le dosage d'un acide faible par une base forte, le pH de demi-équivalence, pH 1,5 égale 10 000 pKa. Donc, le pKa نلقاها في le pH 1,5. احنا مازلنا كي طلعنا الفوليوم de demi-équivalence في التابلو. هكا ولا؟ Donc, مازلنا كي طلعنا قلنا le demi-équivalence acido-basique, c'est un pour un volume égal 5 ml. Donc 5 ml هذيك باش نمشي نشوف البي اتش qui correspond
للفوليوم بتاع الدومي ايكيفالونس هذيك تمثل لي البي هاش ان دومي. داكور. دونك بالنسبه للفوليوم de demi-équivalence, c'est 5 ml, il y a un point J. Donc, le pH qui correspond à cette valeur de volume 1,5, c'est le pH 1,5 qui est égal à 4,8. C'est clair? Donc, on a dit que le dosage d'un acide faible par une base forte, le pH 1,5 égale pKa. Par conséquent, le pKa égale 4,8. نرجع الكوريكسيون تاعي باش نلقى انه البي كا ايكال 4.8 ديريكتومون حاططها هو. داكوغ. دونك خاطر نورمالمون هذوما الكل لازمكم تبقاو حافظينهم اللي انا قلت. راهو بالنسبه للبي هاش والدوزاج راهم كلهم حفاظ. راهو قد ما تحفظ قد ما تلقى روحك تخدم من غير حتى مشكله. صحيح فيهم برشا حاجات يشبهوا لبعضهم في الخدمه يتحفظوا. كل مره نخدم اكزرسيس مره نتاع دوزاج فيبل فور مره فور دونك نلقى روحي بالخدمه احفظ. داكوغ. نتعديو للتروازيام A. Donc, troisièmement A, je vois la question. Donc, troisièmement A, écrire l'équation de la réaction de dosage de l'acide éthanoïque par l'hydroxyde de sodium et montrer qu'elle est totale. Donc, écrire l'équation de la réaction du dosage de l'acide éthanoïque par l'hydroxyde de sodium et montrer qu'elle est totale. باش نكتبوا ليكواسيون دو لا رياكسيون تاع الدوزاج نتاعنا. داكوغ. اللي هو دوزاج دان اسيد فيبل اللي هو لاسيد ايثانويك باغ اون باز فورت اللي هي الهيدروكسيد دو صوديوم اي مونطري كيلي توتال الرياكسيون تاعنا. اوكي. دونك هوني شنو باش نعملو؟ دونك اول حاجه ليكواسيون تاعنا هي de la réaction باش نحطوا l'acide نتاعنا ايثانويك اللي هو CH3COH بلس اليون اللي جايتنا من اليون اللي جايتنا من الباز فورت اللي هي الOH موان. نعرفوا احنا réaction acide base c'est une réaction au cours de laquelle il y a un transfert de proton H+ de l'acide vers la base. donc فما H+ باش تمشي من l'acide نتاعي vers la base OH موان. donc finalement باش نلقاو لاسيد نقصت منه H+, دونك باش يولينا CH3COO موان والباز ربح ال H+ هذيك باش يولينا H2O. دونك هذه بالنسبه للإيكواسيون. بالنسبه لمونطري كو لا رياكسيون اي توتال دونك هنا اون فا كالكولي الكام تاعنا وباش نشوفوا حسب الفالور نتاع الكام تاعنا اسكو لا رياكسيون تاعي توتال ولا. نعرفوا احنا الكا دونك هي البرودوي concentration du produit à les concentrations réactives. Donc, je vais tout. Le cas, bien sûr, les concentrations à l'équilibre. Donc, l'astuce juste, alors, je n'ai pas les valeurs de concentration dans l'exercice, mais j'ai les valeurs de Ka, طلعتها من pH 1,5 كنت تفكروا كانها 4.8 وعندي Ka donné في أول l'exercice 10-14 وهي ديما donné تكون. Donc, il se fait de donc إني نظهر الفورم الكا سو فورم دي كا اي كا او. هذاك لوبجيكتيف. دونك باش نظهرها الفورم هذيا سي تري سامبل. يكفي اني نضرب اون مولتيبلي الفوق واللوطه فوا لا كونسونطراسيون ديزيون H3O+. داكوغ. دونك كي باش نضرب H3O+ فوق H3O+ اللوطه باش نلقى هذه البارتي اللي فيها CH3CO- فوا H3O+ سور CH3COH هذيك تمثل لي الكا. داكوغ. والOH- فوا H3O+ تمثل لي الكا او. اوكي. دونك باش تولي لي كا سير كا او. الكا عندي 4.8 والكا او عندي دونك 10-14. دونك ولا 10 بي كا او كيما تحبوا تنجموا تحولوها وتحطها ديريكتومون 14 تحولها بال 10 بي كا سير 10 بي كا او نجموا تعمل كيما تحبوا. دونك دو بريفيرونس نحولوهم خاطر انا حاجتي باش تخرج لي فورم 10 نجم نحسب ديريكتومون. دونك الكا هي كا سير كا او. نعرفوا الكا هي 10 بي كا على 10 بي كا او. دونك فينالمون موان بي كا او كي تطلع فوق تولينا بلوس بي كا او. دونك باش نلقاو فينالمون 10 بي كا او موان بي كا ا. البي كا او نعرفوها 14 والبي كا ا 4.8. دونك الكا هي 10 exposant 9.2. فينالمون دونك الكا très supérieur à 10,4 معناها لا رياكسيون تاعي اي توتال.
d'accord. Donc احنا نعرفوا كي نلقاو une valeur de K supérieure à 10 exposant 4 donc معناها الرياكسيون تاعنا total. في الB donc troisièmement B قالنا justifie le caractère basique au point d'équivalence. Donc le caractère basique احنا نعرفوا l'acide conjugué d'une base forte c'est un acide inerte, d'accord, c'est-à-dire plus faible que l'eau. On a la base conjuguée d'un acide faible est une donc base faible, d'accord. Donc هي في الحالة نتاعنا CH3CO-, d'où لهنا عندنا un excès de CH3CO-, d'accord, في السوليسيون نتاعنا. Ce qui donne donc خاطر احنا التوتاليتي دو l'acide CH3COH est transformé en base conjuguée اللي هو CH3CO-, qui est une base faible. Donc, qui explique le caractère basique de mélange obtenu à l'équivalence. C'est l'excès des ions CH3CO- qui sont de caractère basique. D'accord. C'est logique. احنا نعرفوا ما تنساوش que le pH d'un acide faible par une base forte, le pH à l'équivalence égale. Nous avons un demi fois pKe plus pKa moins log de A moins. يلزمها تكون كي تحسبها كفالور supérieure à 7. D'accord. اش معناها؟ معناها الكاركتير نتاع السوليسيون نتاعك في الوقت هذاك في ليكيفالونس راهو بازيك. سي كلير. دونك كاتريامون A. Pour permettre une bonne immersion de l'électrode combinée de pH mètre dans le mélange réactionnel, on ajoute un volume VE d'eau distillée le volume VA 20 ml. Donc, je dis l'eau, donc à la dilution de la solution S précédente, on refait le dosage avec la même solution d'hydroxyde de sodium. Donc, je dis dilution le volume de l'acide interne. Le pH initial de mélange réactionnel vaut dans ce cas pH 0 3,7. Bien sûr, وقت اللي باش نعملوا dilution قلنا احنا pH نتاعنا donc باش يتبدل باش يولي 3,7. On suppose que l'acide éthanoïque de concentration CA demeure faible et que son pH vérifie la relation pH 1,5 pKa moins log de C. déjà عطاها لكم هنا حتى اللي مش حافظها هو عطاها لكم الفورم نتاع البيهاش d'un acide faible, d'accord, qui est 1,5 pKa moins log de Ca. Montrer que VE est sous la forme alpha fois BA. Alpha, c'est une constante qu'on peut l'exprimer en fonction de pH 0, pH 0' et calculer donc VE. Bien. Je vais correction. Je vais vous احنا عندنا البي اتش 0 هي 1,5 pKa moins log de Ca. Bien sûr, c'est la forme بتاع pH d'un acide faible. والبي اتش prime 0' اللي هي donc بعد الديليوشن الكونسنتراسيون تتبدل دونك باش تولي لي 1,5 pKa moins log de Ca prime. donc لهنا باش نلقاو انه البي اتش 0 prime moins pH 0 égale 1,5 log le pKa, 1,5 pKa moins 1,5 pKa مش تتنحى مش تبقى لي normalement moins log de Ca moins log de Ca prime معناها مش تولي plus log de Ca prime. donc باش تولينا نلقى 1,5 plus معناها fois log de Ca prime moins log 1,5 log de Ca moins 1,5 log de Ca prime. Donc, log de Ca moins log de Ca prime, نتولي log de Ca sur Ca prime. D'accord. هذايا بالنسبة جوست حطيت لو دو بي اتش اللي أنا حافظتهم نتاع الكونسنتراسيون قبل الديليسيون. الكونسنتراسيون بيان سور مش تتبدل بالديليسيون مش تولي Ca prime. دونك وعملت جوست بي اتش الأولانية إلى البي اتش الثاني. داكوغ. توا حاجتي بالسي ا هذيك سور سي ا بريم نخرج منها فورم دو الفا اللي حاجته بها en fonction دي بي اتش هذوما. داكوغ. دونك احنا نعرفوا اليكيفالونس نرجعوا مش اليكيفالونس هوني معناها وقت اللي نعملوا ديليسيون احنا نعرفوا كو قلنا النومبر دو مول ما يتبدلش معناها سي ا فوا بي ا
concentration l'ولانية نتاع l'acide fois le volume اللي كاين بالأول يساوي الكونسنتراسيون الجديدة CA prime fois VA prime. d'accord. مع العلم انه في ا بريم هو شكون؟ في ا بريم هو في ا الفوليوم نتاع الاسيد اللي عندك من الاول مع الفوليوم دو اجوتي الفي او. داكوغ. دونك اش معناها ديفيسيون؟ معناها اون اجوت دو لو دونك مع الفوليوم اللي زدناه هذاك. دونك في ا بريم هي في ا بلس في او. دونك نرجع نعوض توا عندي انا سي ا فوا في ا ايكال سي ا بريم فوا في ا بريم. نعوض في ا بريم بالفي ا بلس في او. باش نلقى سي ا فوا في ا égale CA prime fois entre parenthèses VA plus VE. توا CA باش نجيب لها CA prime الشيره الاخرى باش تولي لي CA sur CA prime égale VA plus VE والفي A اللي مش دونك اللي صار هذيك باش نهزها للشيره الاخرى باش تولي لي sur VA. فينالمون باش نتحصل CA على CA prime égale VA plus VE sur VA. c'est clair. VA plus VE sur VA هي VA sur VA مع VE sur VA. VA sur VA هي 1 و VE sur VA هي l'alpha interne. D'accord. Donc CA sur CA prime finalement égale 1 plus alpha. Ok. Donc تعاودوا تتبعوا les étapes اللي قلتهم الكل بالستيلو تلقاوها. Finalement donc نرجع للإكسبرسيون تاع لي بي اتش اللي تعملوا اللي هي بي اتش بريم 0 moins pH 0 اللي 1 demi log de CA sur CA prime ونعوض CA sur CA prime بال 1 plus alpha. d'accord. donc باش نلقى انه 2 pH prime 0 moins pH 0 égale log de 1 plus alpha والالفا تولي لي كي نحي اللوغ دونك باش تولي لي 10 fois 2. دونك احنا نلقاو pH 0 prime moins pH 0 égale 1 demi log de 1 plus alpha. Log 1 plus alpha تولي 2 fois pH 0 prime moins pH 0 وال 1 plus alpha. donc باش نحي اللوغ ندخل 10. donc 10 باش نحينا اللوغ الاولى لكن باش تولي عندي مشيره الاخرى 10 exposant 2 fois pH 0 prime moins pH 0 اللي هي الاكسبرسيون اللي لقاها في الكوريكسيون. ما فماش لي ديتاي كلها انا قلتهم اوغالمون تعاودوا تتبعوهم بالستيلو تلقاوها. donc alpha égale 10 donc exposant donc 2 fois pH 0 prime moins pH 0 ou le plus 1 اللي كانت تحت الالفا نهزها الشيره الاخرى تولي لي moins 1. d'accord. donc finalement alpha égale 10 exposant 2 pH 0 prime moins pH 0 moins 1. donc عندي لي فالور الكل. البي اتش 0 عندنا، البي اتش 0 بريم عندنا اللي عطاها لنا قلنا 3.7، البي اتش 0 حسبناها اول اكزرسيس 3.4. دونك يكفي انك تعاود تحسب الالفا نتاعك تخرج لنا لو فيت لقينا الالفا نتاعنا. ما نساوش انه الالفا هي في او سور في ا، معناها الفي او هو الفا فوا في ا. دونك كيف لقينا الالفا دونك الفالور هذيك نضربها فوا في ا اللي هي 10 مليلتر. دونك تخرج لنا الفي او اللي هي نورمالمون ابوبري مش تلقاوها 60 مليلتر. داكور. دونك اخر حاجه هذه كيستيون دو كور. دونك بريسيزي اون جوستيفيون سون فير دو كالكول، يعني جوست حسب اللي تعرفوا انت في الكور. Si la suite de cette dilution, les grandeurs suivantes restent inchangées ou subissent une augmentation ou la diminution. Donc, شكون من لي فالور هذوما يتبدل بالديلوسيون. داكور. دونك اول حاجه هي الفوليوم دو لا باز اجوتي بور اتاندر ليكيفالونس. دونك احنا لا ديلوسيون اون اجوت دو لو، دونك الفوليوم دو لا باز اجوتي ني با شونجي. احنا زدنا الماء، دونك الفوليوم نتاعنا باش تبقى نتاع الباز نتاعنا هي. داكور. دونك هذه اول وحده. Au cours de dilution, le nombre de moles de l'acide ne change pas. De CA fois VA égale CA' fois VA'. Ainsi, VBE égale VBE'. Donc, le volume de la base ajoutée pour atteindre l'équivalence reste inchangé au cours de la dilution. B. البارامتر الثاني اللي حب عليه. Donc, قالنا ال pH de demi-équivalence. Donc, احنا ال pH de demi-équivalence égale le pKa. D'accord. Donc, اللي هي ال pKa. Donc, هي égale constante. Donc, alors le pH 1,5 reste ne change pas. D'accord. توا آخر بارامتر نتاعنا. دونك البارامتر الاول الفوليوم تاع الباز ما تبدلش، البارامتر هي البي اتش دو ديمي ايكيفالونس ما تتبدلش، والبارامتر الثاني هو البي اتش اليكيفالونس. بالنسبه للبي اتش اليكيفالونس دونك نعرفوا اللي احنا في دوزاج دان اسيد فيبل بارين دو باز فورت. le pH à l'équivalence est celui de la solution la plus diluée, donc de concentration la plus petite que celle avant la dilution. D'accord. Donc
le pH interne هوني باش يتبدل. Donc le pH à l'équivalence est celui de la solution basique plus diluée de concentration plus petite que celle avant dilution. Donc ainsi que le pH subit une diminution. D'accord. Donc البارامتر الوحيد اللي باش يتبدل لنا دونك الفوليوم تاع الباز مش يتبدل، البي هاش ان دومي مش باش يتبدل، لكن البي هاش ديجا كي تعمل بروب اكسبيريمونتال تلقاوه il se déplace شويه، هو البي هاش اليكيفالونس. داكور. دونك ليكزيرسيس سي وفا ليكزيرسيس 2 بون على لي زامين مازلتو ما قريتوهمش، دونك ما حاجش نصلحو، هو اكزيرسيس صغير ماهوش كبير، والاكزيرسيس دو كور سهل على الاخر ما في حتى شيء. البروبليم في الدوفوار هذا هو الدوزاج اللي هو الاكزيرسيس الطويل. دونك تزيدوا تحفظوا بالنسبه للدوزاج دان اسيد فور باغ اون باس فورت البي هاش دونك اليكيفالونس هو 7، البي هاش انيشيال هو موان لوغ دو سي ا، والبي هاش دونك في الاخر يقال بي كا او بلس لوغ دو سي بي. بالنسبه للدوزاج دون باس فورت باغ ان اسيد فور دونك بالعكس نخرجوا من بي كا ا بلس لوغ دو سي بي، البي هاش اليكيفالونس كيف كيف 7، والبي هاش في الاخر دونك يولي موان لوغ دو سي ا. داكوغ. بالنسبه كيل كو سوا اسيد باغ باز فور معناها اسيد فور باغ باز فور في الدوزاج والا باز فور باغ ان اسيد فور، ليكواسيون في الحالتين هي H3 و بلس بلس او H موان 2 H2O. داكوغ. وعندنا بالنسبه للاسيد فيبل باغ ان باز فور خدمنا عليه في الاكزرسيس، يبقى لكم كان الدوزاج دون باز فيبل باغ ان اسيد فور، عندك البي هاش في initial donc 1 demi pKe plus pKa plus log de CB اللي هو البي هاش d'une base faible. d'accord. البي هاش 1 demi كيف يقال pKa كيما الدوزاج اللي خدمناه في الاكزرسيس، البي هاش اليكيفالونس يقال 1 demi pKa moins log de BH plus معناها الكونسنتراسيون دو بي اتش بلس فينال، وتكون البي اتش اليكيفالونس لهنا يلزم يكون اصغر من 7. داكوغ. دونك عندي لو كاركتير اسيد كيما في الدوزاج نتاعنا اليوم وقت اللي خدمنا لقينا كاركتير بازيك هذاك بالنسبه لدوزاج اسيد فيبل باغ اون باز فورت. اذا كان عندي توا العكس باز فيبل دوزاج دون باز فيبل باغ ان اسيد فور، وقتها يولي البي اتش اليكيفالونس اصغر من 7. داكوغ. والبي اتش بلس كونسنتراسيون هي تلقاها سي بي فوا في بي سور في بي بلس في بي في ا او. داكوغ. والليكواسيون نتاعنا دونك اذا كان الدوزاج نتاع اسيد فيبل باغ اون باز فورت هي AH بلس OH موان تعطينا H2O بلس A موان، واذا كان دوزاج دون باز فيبل باغ ان اسيد فور هي الباز نتاعي بلس H3 بلس تعطينا H2O بلس BH بلس. دونك هذوما هما شنو عندنا من الحاجات. دونك هكا هاو تقريبا هذوما اللي لازمكم تحفظوهم. لي بي هاش لي دوزاج الكل هاني بريسك عملت عليهم ان غابيل. دونك ان شاء الله مرة جايين نزيدو نصلحو باك اخرى فيزيك ولا شيمي. على بروشين. دونك او ريفوار.